Tano nalam sogo ani tinini video ke video shengna sakang nongno kokaisa kesaro jara an channel no subscribe khai kongke subscribe khai di te like rok roladi inke tinini video ka আমরা বাঙালি no kitingui kaisa koborok bai gaan khanatok ke rwchabjak abono swngtini khwnai naliyanu enke naibimani pore o norok ni uansukmung tamo comment khai salai di enke swngtabo khwnalainai.